Shonnan bosnan konosé mi, mi sa trese kosnan negativo ni mi mi no sa trese puntonan di krítika ke kosnan ei. Mi kosnan semper ta kosnan positivo i kosnan pa motivá. Pero awe realmente awa a pasa riña. Awe mi a disidí ku mi ta bishitá Papagayo Beach ku fo'i tempu mi ta mucha mi ta bishitá. M'a disidí di bai ku mi mama, un hende grandi di edat, i un amiga ku su mama, igualmente di edat tambe. Nos a paga un tarifa pa drenta i manera bo por mira den e video, e beach tabata yen yen di hende. No ta tin kamin di sinta. Despues di un kaminata poko largu nos a haña un lugá bashí ku banki òf ku un un palapa òf un un. Dje koe sinta na e tabata ta bisa reservá, pero pa rèspèt nos a disidí di djis pone nos tasnan einan i si e reservashon yega, move nan mesora. Pa mi sorpresa, mesora un dama hóben hulandes a bini i a ordená nos pa kita nos tasnan i bai. Nos a purba splika ku nos lo trata e sitio ku rèspèt, pero nos no a haña ni espasio pa komprenshon. Nos a asta ser nengá e pèrmit pa pone nos pertenensianan den santu, esta, riba beach. E dama sigui bisa ku e parti ei di e playa tambe ta reservá, pagá. Despues ku nos a move tasnan un tiki den sombra, un hòmber hulandes riba un otro kabana a dirigí su mes na mi pa spliká mi ku nos tabata demasiado serka di dje, anto esei ta lag'é sinti hopi inkómodo, insigur, i el a esta pidi mi pa bai fei djeinan. Frankamente bo sa no, m'a keda sin palabra. Mi no a molestiá niun hende. Mi a simplemente usa un pida sombra den santu, pa kolmo, pa dos hende grandi ku no por para largu òf kana pa periodonan largu di tempu. Loke mas a impreshoná mi tabata e sintimentu ku nos komo lokal mester a hustifiká nos mes riba nos propio isla riba un playa públiko kaminda interesnan komersial aparentemente ta surpasá humanidat i rèspèt. E dama a laga mi sa ku mi no ta komprondé kiko e ta bisa i a manda un empleado di Zest Café, paso aparentemente e pida ei ta di Zest Café, pa splika mi na papiamentu. Pero ni e dama aki, masha amabel por sierto, no por a duna mi un splikashon kla di kon nos tabata ser tratá asina. Finalmente mi a mustra nan ku playanan segun mi ta legalmente di estado i no por simplemente sera akseso ku ta un derecho públiko. Na salida mi a papia brevemente ku un hende, un dama, na e ofisina di informashon turístiko kende a bisa ku e nunka no a tende djesaki promé. Anto esei por ta wèl di ta bèrdat, pero pa ami esaki a laga mi sinti sumamente humillá i inhustu. Mi ta kompartí esaki pa konsientisá, pasobra esaki realmente no por i e no por sigui si e ta tuma lugá mas bia. Pens'é.